Ma kana alen nebiyyi min haracin fîmâ feradallahu leh. Bizler yaşayıp keldik 25 sene, amma bugün eki büyük devlet davanıñ içinde. Ortada da bugün bir avuç müsülmanlar, Qırım tatarları, kendimizin ana vetanımız dedigimiz ağızımızdaki bir kelimemiz var. Ve o ümütle bu ana vetanı düzmek, qurumaq ve yaşamaq ve kendimizin evlâtlarımızı, torunlarımızı, ballarımızı östürtmek içün burada biz yaşamaqtayıq. Amma hiç bir zaman unutmañız ki, hiç unutmañız! El berdiginden quş doymaz, o da vaqtında bulunmaz. Çoq aqıllı, doğru bir yol tuttıq. Çoq aqıllı. Millet tek vucut kibi. Tek vucut kibi bir-birine sarılacaq ve ebediy bile olmamız gerekir. Allahnıñ rahmeti, Allahnıñ bereketi epiñizniñ üstüñize olsun. Amma hiç bir zaman birlik-beraberlikten ayırılmaycaq. Bir-birimize yardımımızı eksilgemeyecek ve inşallah Allahnıñ rahmeti bir kün bizim de üzerimizde olacaqtır. Bir kün, mutlaqa bir kün de bu mekânda, bu milletin azbarında, soqağında o toy olacaqtır. Allah hepimizden razı olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, onıñ âl, ashabınıñ ve siz değerli müminlerin, mümin kardeşlerimizin üzerine olsun inşallah. Deva ol derdime, ya Habiballah. Allahümme salli ala seyyidina. Selâm aleykum, ürmetli cemaat, Mevlüt şerifimiz epimizge hayırlı ve mübarek olsun. Oña peyğamberlik vazifesi berilgenden soñ özü de bu künge emiyet bergen edi ve bu kün oraza tutıp, nafile namazlar qılıp, Quran oqup, sadaqalar bere edi. Efendimi qoyup qayda barayım, Efendim, hay medet, sultanım Alla, Efendim, hay medet, sultanım Alla. Geri gelmeyen dualardı geceler ki pırıl pırıl kandillerin yanardı. Kapına gelenler ya Muhammed uzaqtan yaqından mümin döndüler kapından. Besmele ekmeğimizin bereketiydi. İki dünyada aziz ümmet Muhammed ümmetiydi. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدني واهدنا ووفقني ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختمات القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين.